Ah, ya comí una hoja del agua. Oh, vale, también. ¿Lo quitas? Sí. Se come la hoja. Vamos con el vivo. Porque mira que le vas a ¡Gatos! ¿Alguien quiere hoja? Pobre pato, no pisas. ¿Qué ha pasado? Que lo pisó sin querer. Si no hubiera hecho a propósito, no se sale.